o hayung sakao o sungsaro mutai borok no yakung yak mokol joto swnamui horfano baksana ko mokol nugya yakung yak hamya ko bo swnamui horu yakung yak mokol kaham haino mokol nugya yakung hamya rok bo tongui kaham ke o hayung go tongnani muchung jago borok ni bo borok kaham haino bukha kaisa bui haikano kathang tongui o sungsaro tongnani muchung jago phiaba mokol nugya ni bai yakung hamya ni bai hati lahar dugano je manmani bohogni kaisani bagai bikha khangai ma chajau tongo bukhao lajimani phiaba buibe baksa inyani bai chugyani bai tei lama kari World Disabled Day ni salo belai samung kham khai tongmani maya ganang NLFD ni president Subol Singh Debborma mokol nugya yakung hamini thani khairugui nugui tongui mayangai je mansa borok no chubanani saklaika o maya ganang haino government a achugui tongnai rokbo borok no bo kobokha mokol nugya yakung yak hamini samo basanani bagai naitongdi jorani news Sapan yang hapara tabo khai tongo oro sapan le boron theke nang samung srungta Pilana hambai na ruo dai habang korang TV songa dai joto channel dong nang hambai na yakaro ga ani samung ang habara kulman ga ani agi ani ama juri penya koloi bong radio artist bothi thangka ani ama thengani ya golo ang buma siba bon thani bebang srungta mani bagai apun thani rogon ang serai ni sini na ang resa mong ro resa botai amani logi bo ang kaya man bagai keno srungja ka srungja tirani thangka agi dole nang resapna ni ro wadi wan sok marike wan sobo bonyo resa mong kurang kabang masini mong manja am hai rongni bising tei tei sini ritiniti hukumo mokomo am hai jadu kolija ketabu to kamai tongo amani bagai ang belaino kusogoti sana mo sonata nung bobo program mo thangai ni oro samung rong no pizzak to sini to tema musical bodol program rokman khanga sang resabo angka ang khorokta radio artist radio rogo resabo angka program foto rogo resabo nung le te tong pong puskang rogo bo amang ke te resap thana ang resabo thana ni wan chugo tong je ang man sa jorate busu jorate man ang abon sai to goi tong tai ani yak tolnai sin mama bisu de koloi bo bhaino je man sa jorate bo subau tong tini rogo oro phai resap man le ni bukhaw ta mo tong ang oro tini phai resap mani ke taburon di kaka som mo konung jaya sijaya bigra khangara boro bai asung khushi khlai boro bosung hai mo konung nai roi baksa khlai boro khatung khaja bai khlai sungno subai tong khaba oro ang phai resap kha amona ani khushi nung poriman ro busara korka ang ke die ko kamne ngo ang ani parani bo mong ka thelakong ka mongka mong sarati ko punjara nung amake phai kya sakam ang to 2014 no mokol nugo apurani pila je ani god kaito minir samang kai thamar sabja age wo nupro mokol nugui tungpro ge bini yapulu to rang puisa bonango recording khainani ge joto kisu thangphai gari baranango nong nukhung musalok nanango ge bhaikeng nai malia nung ora sab mani chare thangtin di rasa boy sui kurung sui thai mane na master ro botong ni mani master kre saisung no nil mokol nugi ang manai bafrun jara nugi ang 2017 tamni bagai am mo hotate tongte toma honai asomsa phat ke nugi ang thana kaisa toma honai tindri biphangang kaisa jamani hoite na mokol hai asomsa purke phai kono agat rong ke nung kono doctor ro treatment ro khai nai ka doctor mo treatment khaija khaipana ani mokol blood jame jaisa Ika apa na nungai hisawo apa na rangkrini bagang kuno yang thangmaya joto doktoro na jaka apa na danjani bagang kai Nepal rogo thamani tongmani
Apana rang paisa kari ni bagang tangi maya. nung baki sangchar chalai tong mahika nini to logi rok putong na charai khona rok baki cholai tong Mulai kisah misah program kaya. Ini kisah misah ani da samung student rok mo. Composition ro ani samung ro. Kebrok subah kan kaya mo bai cholai utar. koita rok nung rasaka ba rasamung rok sijaka nini Ani motamuti 4 বছর 18 ni hitang romo 14 botang resawe gia bangkha iga 18 Desember ni hitani last samung passion pro samani debbe gunai ang boino suinga sango inge 135 ta hite 36 ta ro sikna ge gobang ma release nya tongkho abo Bangladesh ro shooting ngoi tong ani resam omo haike nung je nini mokol hamyang mani ba mokol nung yang mani hastini hapang eba government ADC government ba tribal government ro kono subase rok sanon dinai kono sanjagle mani able batase maya bato ko maya poriman rok ba sero porikan ang to class 8 first kheja bokamini Russia bari Joy Kumar para nini mung khai Gorendra Tripura Orun kaisa oro tiba musical group tongo bodol nung je jaga resap kurang ba tam kurung ni bisingnya nono sabo sekang yak tolka Ani ko ang kini ko pas ko sar ni ko tu tu pas ko bos hat tu boy khai nono ko sar busi de ko bisi te kolo nono tam ni tui payment ko bote aro ko sini program sini sang bang su ko ba tini faile nung tam ma khai ka aro ko sumoi ta kipra ba so bo Bahai matang koro tini terok kaibi. ko ta ta mat ko tong thok la tong la engge tai nung khainai rogobo oma hai resap mung ba tam mung jaga nung khaini da hayo ani sumui kru sumui kare maya nung sinamaya na sam na kri sa no ko sumui ro kru tam song ma tan ya acha bo kamini ong pheka nung ani ke sino ko wakla ri si wakla para do chandrakant para nini mungka ani mung ke subasaran baik Waktu kelak ya itu mana bom hai wan cukai sar neng brong no cuma curi mana sar. Actually, pulang ke sini tak kau bisa get oleh mana sahambai Mario. Ang siya boje obhai baru nak tigulai obhai ke nak program ke kabang mai ngal tu subai tengah ni. Ang boleh khaksan rote tong kau bo ang mai malai mana ya bolong. Kabang mau obhai baru nak bawa tigi samane masamane tu kaisa organization aja kini kanau. Ang boleh khaksan rote bini bukupte simane ya bolo ang borokno subana nei kha wanchuka ten bobo ano subai makai sana ini samani bagai obahai borokno picture sang subana ni khasing thangai tongo and already bongni document of submitting clai paikasang bo 20 of prefekana 20 ni bisingo kaisa da bosuk bohoi to document kichuta phori tangmani bagai aborok clai liya hetano aborokno next tembo next year gari nai ya bo jiri themana kare teibo borokno obahai te borokno subana ni sen khasang tongo pokhe dofana hamjak mane kai obahai te no subana nanga ne khasongo sakna hamjak te buna hamjak gai chuba khangkai obuna kare kaham o hasaga tai kare hinai angwan so abone bagai borok tumung seng hai hinkai kabangma samong klaiman kamon kaham jaga borok thangi man kamon tongthok man kamon hinkai borok ni je rengmani teina borok tongthok tongthon hinai sen piksa borok no chuba khase Sar neng bom hai borok ne bisir bak cuma ku sar. Seng chuba man hinkai seng to pripahane kabangma borok no seng to subai chuba khan hinkai sini package analytic is in package abo sini borok ne ara sijak economic special development package ne sini borok je no khungchuk ya kabangma lekha porina ni khana porimanya bini business khanya khana klaimia abo hai borok na sang kabangma angle te subaka gai tinisat garasang hanai bisini sini tausu garasang kabangma jagana subai tongka haklai tai waini wai tham wai research tham te subai mannai Ham besar. Kaisa naik talk program khaire mane men udisho tamo. Ini besok ka ane tinggal musical borok
kaisa sang sara tirparani nungya sia mo patel ke sabe tir ma tu bisanta world visible de kajan hne 2000 baisa tribal care tai ICT department application kai borone kisensa sama borok subaka amar bisute sang tam hnai tiar ICT department tai tribal care na hambai maru sang o tirpara raijo waisase asai waisase asai fujuri kore fujuri kore o mokol lok jada yarono borono kebu phano mukti trene kuri jate trene kuri dukna ngai kuri haini boya jara officer ko borono tei phano bokon khapna jada para ti jate boroni ojono mo mokol ya ka sai tai goro asai phano basapatino life sar khaye boron basapatino subana ni bagai officer ko borono phano belai ka hambai maro khaksa mo maro sini ICT department tai sini travel care department na tai oro sono ro tabna ni bagai sono sudu rimani bagai tai sini energy bisija SC department oro belai hambai maro tam mo handa bo ana sau nini nungga tai sija ke korupsiota dikai ani petes ke kita sekarang nomor 3 generasi angkona belai bagaimana show sini SC department energy bisija bonang Aadhaar card ration card di recover tabo obikira tamani kamai thangai ganangam sapainai seng bokung barani bising dara officer o principal seng rasniti bu principal dong songya sa tongnai dormo gato tongnai nok kaisa febel kaisa purida phari borok se thamta ka tongnai mile laye bahika tir poro peaceful shanti khaimano nini tuidoro bulai toklai hi kharau aro beseng sini NGO haite sini NGO tuima musical bottle seng khalaika amon bising tei seng sara tir poro wa hunuguri nai o nungjaje sijaya phano boroni musungani talented je tongani bufang ko nogbisingo mangchini tongkha bufang kraima hai bedek mane bufang ni bothai klaijak khosane ke bukri hai borona 14-15 bosor kha poila bishram debor mano poila teikha 26-27 ting aro tuiduo birat kaisa football khela aro শান্তিপালা জমাতে ক্লাসিক্যাল করেন আশ্রম পরিকল্পনা করেন বগাবের যখন মামা কলিপারি যখন হে বাবু নং সবচেয়ে পৃথিবীর সারানি অঞ্চলে দাম যাপনে করন বিজয় ব্রহ্মা নতনাংখা মেনে দাম হনায় दैमा जुमराव कमिये कमिमा जागराव तानाखा हा उला उला मा जागराव बंकिन देबरमा ताइ जितेन देबरमा आना बेलाय के सुबाखा जारा रसामन करन टैलेंटेड माकुल नयाराव जारा Jodhosan sini akasbani sini hai noko klai tong nara tama kai tong mosam tidi ang nono se bana gari gari sing DJ petu je bawa program khale hai kana aste aste klai taba klai 18-19 jona kaka sara tir porani royalty ti halam dar joswan saka royalty josoda nini halam ni bisingo jara talented আছে তাদেরকে একটু পাঠিয়ে দেন দাদা আমাকে আমি তাদের নিয়ে আমি কাজ করব আমি নাকের মধ্যে তোলা না দেওয়ার পর্যন্ত তাদের সাথে আমি থাকবো আমি ani imang katamo jompoi jalawo kaisa cultural institute mokol nugja jaya bo phatre no program bagan jp na da phaipo jabo kaisa application sei talaka angka asumai borok saka reboti education mukhyamantri sini mukhyamantri ne kaisa rampade jamate forward kai rikha bubagran kaisa reka kono tontan kai sini jompoi jala khai ga kai buma phatre raw ba onu ya siaro na kaisa institute buma khakai sini bokong baraga sumi tamai kore class care kore pa gong khari phainai dang sina gene parampara jeresang musumung kologi tong khak thi to kamla taisa kata ke ti sawoi seng baksa ba mondir tonai emele tongnai sikau da gai tonai jotono hanta ke kami kaiso makrung sakrung khoi seng kami chongdire kawoi tola ko se kami khamai ka seng no kaisa ang thimani ulo phano baro dor kaisa